थाइना ममांगैगी मतम अमदा यामना इना कैरा खुनबा नुपा अमा लैरमी नुपा असिगी मसा अनि अमसु लैरमी मसा नुपा अहनगी ममिंगना अरफ कवी अदुगा मसा नुपा अतोंबगी मिंगना आदित्य कवी मपा असिना सिख्रबा मतमदा माना तानसिलंबा लंथुम सिंगसी मसा नुपा अनि असिदा लोइना सिनरमी मसा नुपा अरफती मपाना सिनरमलिबा लंथुम सिंगसिबु यामना निंगथीना चेक्सिनना हैना सिंगना सिजिनरमी अदुबु मसा नुपा अतोंबा आदित्यदी मपाना सिनरमलिबा लंथुम सिंग असिबु करीसु लैतना यामना क्रॉस चाउना हेना सिजिना थोक्लमी असुमना माना लंथुम सिंग असि मथोंग मरम खंगदना सिजिनबा हेंजिलकपदगी मयाम्बा असिना माबु सेनबा ngamlaktabadagi मखोय अनि लंथुम सिंग अदु तंखाय यंथोकनरसी हाइना हाइनरमी असुमना मचिन मनाव अनि असि मपाना सिनरंबा लंथुम सिंग असि तंखाय ताना यंथोकनरमी आदित्यदी मागी लंथुम सरुक सिंग अदु हेना सिजना थोक्लमी असुमना महांगना थबक्ति सुदना मपाना थमलमलिबा लंथुम सिंग अदु काय कायदुना चारकपना मागी लंथुम सरुक सिंग अदु लोइना लोइखिरमी ममै थंगददी महाक उपाय लेरक्त्रदुना मागी नुपीदा मागी सना लिक्कोनगा लैरिब्रा हाइना हंगलई मतमसिदा मागी नुपीना हिक कपतुना हौजिक मागी लैरिबा हाइबबु मागी ममाना पिरक्पा मागी सनागी खुजी अदुमा खक्ता मंगाइरे मानबु मफम चाना चौखतनबा होनबदा सिजिनगे हाइरबदी मदु माना पिथोके हाइना हाइरमी असुमना मागी नुपी अदुना आदित्यदा मागी सनागी खुजी अदु पिथोकलमी आदित्य मागी नुपीगी खुजी अदु पुदुना कैथेल अमदा लाक्लमी माना कैथेल अदुगी सना साफम अमदा चंगदुना मागी नुपीगी खुजी अदुबु लुपा मरी पीदुना योंथोक्लमी असुमना लुपा मरी अदु पुदुना महाक हिंगनबा करीनो तौरुरगे खंदुना लाक्लमी माना लंबीदा असुम लाक्पदा नुपा अमना हौदोंग अमा पुदुना चटपदु उरमी मदुदगी माना नुपा अदुगी मनाक्ता चंगसिनदुना माना पाइरिबा हौदोंग अदु लुपा कयादा योनगनी हाइना हंगलमी नुपा अदुना हौदोंग अदुगी ममलदी करिसु याम्बा नत्ते लुपा अमा खक्तनी हाइना हाइरक्लमी अरैबा पैसा लोइसिनबदा हालेंबा लैत्रबा क्रॉस यामना चाउना सिजिना थोकपगी हैनबी अमा लैखिबना आदित्यना हौदोंग अदुबु ममल करिसु तांगबा नत्ते हाइदुना हौदोंग अदुबु माना लैदुना पुरक्लमी मदुदगी माना हौदोंग अदु पुदुना सुम लाक्पदा नुपा अमना हुई अमा अमुक योंदुना लैबा अदु माना थेंगनरमी हुई अदुबु योलिबा नुपा अदुदा माना अमुक चंगसिनदुना हुई अदु लुपा कयादा योलिबनो हाइना हंगलमी हुई अदु योलिबा नुपा अदुना हुई अदुगी ममलदी करिसु याम्बा नत्ते लुपा अमा खक्तनी हाइना हाइरक्लमी हुई अदुगी ममल अदुसु करिसु तांगबा नत्ते यामना होंगमले खंदुना हुई अदुबुसु आदित्यना लैसिलमी असुमना हौदोंग अदुगा हुई अदुगा पुदुना आदित्य मयुम माइकई तमना अमुक लाक्लमी आदित्यना हुई अमदी हौदोंग अनिदु पुदुना मयुम माइकई तामना अमुक लाक्पदा नुपा अमना फजरबा तेनवा अमखक योंदुना लैरंबदु थेंगनरमी तेनवा अदु उबदा पामलदुना माना तेनवा योलिबा नुपा अदुदा मागी तेनवा अदु लुपा कया पीगे हाइना हंगलमी नुपा अदुना मागी तेनवा अदुदी यामना होंगी लुपा अमा खक्तनी हाइना हाइरक्लमी मदुदगी माना तेनवा अदुसु करिसु यामना तांगलुबा नत्ते हाइना खल्लगा तेनवा अदुबुसु माना लैसिलमी असुमना माना तेनवा अदु लैथोखिबदगी महाक लुपा अमा खक्तमक ngairami लुपा अमदु पुदुना आदित्य मयुम माइकई पांगना अमुक लाक्लमी असुम लाक्पना मयुम यौरमदाइगी मतम अदुदा नुपा खरना लाइरेन अमा पुदुना लाक्लमी नुपा सिंग अदुना लाइरेन अदुबु हातोकनबगिदमक पुरक्पा ओइरमी लाइरेल अदुगी मबिन अदुदा यंगसिल्लुबदा आदित्यना लाइरेन अदुबु नुंगसिबा पोक्लमी मदुदगी माना मियोइसिंग अदुदा महाक लाइरेन अदु लुपा अमा पीदुना लैरगे हाइना हाइरमी मियोइसिंग अदुनसु हराव हरावना यारक्लमी असुमना आदित्यना हुई हौदोंग तेनवा अमदी लाइरेन अदुबु पुदुना मागी मयुम तमना लाक्लमी मयुम यौरगा मागी नुपीना हंगलकपदा महाकरी खुमसिगे हाइना खनबदा मथा सारमी मसिदगी आदित्यना महाक मयुमदा चंगलरोइगे हाइना लेप्लमी असुमना महाक मागी हुई हौदोंग अदु पुदुना अतोप्पा लैबाक अमदा करीनो खरा तौदुना हिंगलुरगे खंदुना लाक्लमी
Adityana leibak aduda nongma ninidi afangba thabak khara suduna sel tanaba hotnarami. Adubu mahakti inakera khunba imung amada chawrakpanina thabak suba adu yamna warami. Haujikti mahak sel tanbasi yamna waba thabak amani haibasi khanglaklami. Asumna makhoigi mapu aduna yamna wana leibadu ubada nongmadi lairen aduna Adityada karigumba wafam khara haudoklami. Mahaknabu yarabadi makhoi ani magi mapagi manakta chattuna mabu phatraba miyoising adudagi kanbirakpagidamak karigumba posak kharadi nirusi. Magi mapa adu lairen oijarabasu yamna khutkan panganba sakti leiba lairen amani haina hairami. Adityasu lairen aduna hairiba wafam aduda yarami. Haujikti magi masada akiba haibadu amatta leiramde. Madudagi Aditya lairen macha aduga loinana magi mayumda laklami. Makhoi anina lairen adugi mayumda changdringai lairen macha aduna karigumba magi mapana mangonda kari pami haina hanglaklabadi mahak karisu pamde magi khutta siriba khudop adu khaktamak pami haina hayu hairami. Masi hainaraduna makhoi ani lairen mapa adugi manakta changchilaklami. Lairen ningthau aduna masabu amuk hanna uba phangjabada yamna haraujarami. Lairen macha aduna mapa ningthau aduda mabu Adityana fattaba miyoisingdagi kanbirakpani haina wari lirami. Wari sing adu taraga lairen ningthau aduna penman khraduna Adityabu hauraba chaklen ama pijarami aduga magi machabu kanbirakpagidamak mahak kari pami magi apamba sing adu hekta chingnaba leitana hayu khudak adu maktada mana pigani haina wasaktuna hairami. Ahanba hanglakpa adudadi Adityana mahak sana khaujau achauba ama pami haina haige taurami. Adubu khudak aduda lairen macha aduna hairakhiba wafam adu ningsinglaklami. Madudagi mana lairen ningthau aduda mahakki haujik karisu awatpa leite mahakti karisu pamde haina hairami. Lairen ningthau aduna amuk mahakki machabu mana kanbirakpani maram aduna mana karisu pidana mahakpu thadokhrabadi mahak ningamdaba haibadu oihoragani. Magi apamba amatta oirabasu hayu haina hairaklami. Matam asidasu Adityana mahakki karisu awatpa leite mahak karisu pamde haina hairaklami. Lairen ningthau aduna amuk magi apamba adu hektamak hayu chingnaba leiganu magi thawai adu piyu hairabasu pithokani haina hairami. Matam asida Adityana lairen ningthau aduda phare aihakna laujararoige haibada iningthauna yabidrabanina hayengwai tungkoina adumak iningthaubu ningsingduna leihaunabagidamak iningthaugi yetki khudombida siriba iningthaugi khudop adu khaktamak pinabiyu. Madu nattana aihak atai kari amata pamjade haina hairaki. Adityagi wafam adu tabada lairen ningthau adu khudak aduda yamna sauraklami aduga hairaki. Atopasingna hairamba oirabadi khudak aduda nangi nathwai adu lauramlagadabani. Adubu aina wasaktuna haikhibagi amadi aigi isanupabu kanbirakpagidamak aina nahakpu ngakpirabani. Ngasi phawbada khudop asi aina hek sibadagi lauthoktribani. Khudop asina aigidi khwaidagi hena athoiba lanni. Phare aina haikhibagi matung ina khudop asi aina ngonda haujik sinarage. Aduga nahak khudop asi hek laubaga mafam asi thadoktuna yamna thuna hankhro haina hairaklami. Asumna lairen ningthau aduna magi khudop adu piraklami. Khudop adu hek laubaga Adityasu mafam adudagi yamna yangna thoklaklami. Aditya lairen macha aduga loinana mana hana leiriba mafam adu tamna lambi ama phawduna laklami. Mana lairen macha aduda karisu kanadaba khudop adu lauduna lakle. Khudop adu lauge hek hairubadagi magi mapa ningthau adusu yamna sauna leihore. Madugi mahutta sana khaujau ama oina piyu haina hairamlabadi kayada phagani haina hairaki. Matam asida lairen macha aduna magi mapana pirakliba khudop adu icham chamba khudop natte. Mana hek pamliba apambasing adu loina piba ngamba khudopni. Khudop aduna magi apambasing adu pibinabagidamak khudop adu yamna nanna wai teithoklaba ikoi koiba mafam amada thamgadabani. Aduga khudop adugi mathakta sangom marik khara khara khikchanduna magi apambasing adu thoku haina haigadawani haina khudop adugi aronbasing adu Adityada taklami. Lamsang lakpana Aditya chak yamna lamlaklami. Madudagi mana u pambi achauba amagi makhada ngaihak pothaduna leirami. Matam asida mana magi khudop adugi changyeng adu taurage haina khalami.
Magi ising habliba patra adudagi ising khara lauthokhtuna mafam aduda koirok koina wainana teithoklami aduga mayai aduda khudop adu magi makhuttagi lauthokhtuna thamlami madudagi mana sangom khara khudop aduda chaisinduna mahak chak yamna lamle chak insang thoku haina khudop aduda hairami khudak adumaktada khanghaudana hek yengbada hawdau manba mathelukoi suna yauraba chak pukham ama thoraklami khudop adugi sakti adu ubada Aditya yamna nungairami magi awat apa amatta leiraroi haina khalami madudagi hawraba mathelukoi sing adu chathokhtuna mayumda amuk halaklami mana mayumdagi halakpada leibak adugi ningthau aduna karigumba khara lauthokhtuna mayamda khanghalami madudi makhoigi samudra adugi mayaida sanagi konung ama saba ngamba nupa aduda magi masak matau phajarabi machanupi adu luhongduna thajagani aduga maduda nattana magi leibak adugi tangkhai amasu pithokani haina hairami pawasi tabada Aditya maraibak yenglage khalladuna ningthaugi konung aduda laklami ningthau aduda mahakna mana hairiba thabaksing adu numit adugi ahing adumaktada pangthokjage ayaba pinabiyu haina hairami matam asida ningthau aduna mangondagi henba ningthau macha kaya ama laktuna thabak asi pangthokke haiduna honaramlaba ngaktani adubu loinamak maithiduna hankhiba ngaktani phare nahakna thabak adu pangthokke hairabadi pangthoknaba sem sajaruro adubu nahak thabak adu pangthokpa ngamdrabadi nang angang olhangani hairami ningthaugi ayaba adu phangladuna Aditya hi macha ama tongduna samudra adugi mayaida laklami mabu sangnabagi-damak ningthaugi manai kaya amasu hi tongduna tharaklami ahing nongyai chapchana yoraklaba matamda ningthaugi manai sing aduna uiduna leiringai matam asida Adityana magi hi aduda mafam machet ama wainana teithoklami aduga madugi mayaida magi khudop adu thamlami madudagi mana khudop aduda sangom mari khara chaisinduna mafam aduda yengbada yamna phajaraba sanagi konung ama thoklo haina hairami khudak aduda khanghaudana mafam aduda chawraba sanagi konung ama thoklaklami konung adu urubada Aditya pungak-ngaklami ningthaugi manai sing aduna mikap thoklakpada makhoigi mamangda chawraba sanagi konung amana khinduna leirambadu ubada makhoi yamna ngaklami madudagi manai sing aduna yamna thuna chelaktuna ningthau aduda nupa aduna samudra mayai adumaktada chawraba sanagi konung ama semhore haina tamlami magi manai sing aduna tamliba paw adu thajaraduna ningthau masamak mafam aduda laktuna yenglami ningthau masamaksu chawraba sanagi konung adu ubada yamna ngaklami madudagi mana Adityada mana matau karamna konung adu saba ngamlibano haina hanglami Adityana madudi mahak takthokjararoi haina hairami ningthau aduna haina khibagi matung ina Adityada magi leibak tangkhai amadi magi machanupi Rajkumari adu mangonda sinarage haina hairami adubu matam asida Adityana mahaki leibak amadi magi machanupi anidu pamde mana sajariba samudra mayaida leiba magi konung aduda adumak leibagi ayaba adu pibiyu haina hairami ningthau aduna Adityabu achamba mi ama natte khanduna mana hairiba adu yarami asumna matam kharadi Aditya samudra mayaida saba magi sanagi konung aduda yamna nungaina leirami asumna mana nungaina wata padana leiraklaba matam asida thaina magi damak mamana piramba sanagi khuji phawba pithokhtuna mapuroibagi damak leblakhibi magi nupi adu ningsinglaklami madudagi mana magi konung adugi sumang adumaktada yamna nana mafam ama wai teithoklami aduga magi khudop adu thamduna magi nupi adubu magi mafamda amuk hanna sinabiyu haina haijarami madudagi khudak aduda magi nupi adu mafam aduda thoraklami Aditya magi nupibu amuk hanna ujabada yamna haraujarami nupi adusu matam kuina unarudraba mapuroibabu amuk hanna uba phangjabada yamna haraujarami asumna makhoi ani asi konung aduda nungaina palami konung aduda khudop adugi matengna kari amatta awat apa leitana leirabanina Adityagi nupi adusu nongmagi basak matau asum phajathoraklami ayuk nungthilgi matamdana Adityana magi hui adu puduna sa tanba chatlami aduga magi howdong amadi tenawa adubuna magi nupiga leiminanabagidamak konung aduda adumak thamlami
Nongmagi numit amadi Adityana sa tanba chatluraga halakpada magi nupi adu yamna mathwai nungaitana leibadu mana urami. Madudagi Adityana mahak kaidaurabage haina hangbada magi nupi aduna hojik magi masak asidi yamna phajathokle adubu magi masam adudi ikhoi khoiraga yamna thire magi maithong aduga chanadre haina hairaki. Madudagi Adityana magi nupi adubu mafam amada ningthina mamit uisillaga phamhalami. Madudagi mana magi khudokki sakti adu sizinaduna magi nupi gi masam adubu sanagi masam oina olhalami. Sana machugi masam adu panbada magi nupi adu yamna phajathoklami. Masida magi nupi adu su yamna haraujarami. Nongmadi magi nupa aduna sa tanba chatkringai matam aduda nupi aduna magi sanagi masam adu samudrada kumthaduna makok tumthoklami. Asumna mana makok tumthokpa matam asida magi sanagi samlang anikak isingda kelaklami. Madudagi mana magi masam ani adu khungattuna yenglami. Magi masam ani adu kanagumba lairaba miyoi amada pithoklabadi miyoi aduna yamna haraujagani haina khalami. Adubu mafam adudadi lairaba mi amatasu leiramde. Maram asina mana una ama hektuna una aduna hi masa ama semlami aduga magi sanagi masam ani adu unagi hi masa aduda haptuna hi adubu samudrada inthoraklami. Hi adu asum tautharakpana samudrada phi suduna leiba leibak amagi miyoi amana khulami. Phi suba nupa aduna amukta ukhidriba sanagi sam anidu ubada ngaglami. Madudagi mana sanagi sam adubu ningthaugi manakta puduna katlabadi ningthau aduna mangonda karigumba mana kharadi soidana piraklani haina khalami. Maram asina mana sanagi sam anidu puduna ningthaugi konungda puraklami. Sanagi sam ani adubu mana ningthau aduda katlami. Ningthau adudi sanagi samdu ubada yamna ngaklami. Mana wafam asi magi machanupa Rajkumar aduda tamlami. Madudagi Rajkumar aduna sanagi sam paliba nupi adu sungsoi soidana masak yamna phajaramgani haina khalami. Masidagi mana magi mapa ningthauda sanagi sam paliba nupi adubu thiduna maga luhongbiu natrabadi mahak numit adudagi kari amata cha thaklaroi haina hairami. Asigumba Rajkumar adugi achetpa phirep aduda ningthau adu tawpham khanglamde. Madudagi mana magi manai masel mayam ama thadoktuna sam adugi mapu oiribi nupi adubu thihalami. Adubu kana amatana nupi adubu thiba phanglamde. Madudagi ningthau aduna magi leibak aduda leibi yamna haisingbi nupi ama kaukhatlami. Aduga sanagi sam adugi mapu oiribi nupi adubu amukta phangnaba thibiyu haina hajarami. Madudagi asingbi nupi aduna khudak aduda ningthau aduda sanagi hi ama semhalami. Hi adugi manungda langtrik langba mugagi phina saba yamna nungaiba nausum ama semhalami. Madudagi sanagi hi adu tuongduna asingbi nupi adu sanagi sam aduna tautharakliba maikai adomda laklami. Mahakna lakpa matamda hi thauba nupa mari amaga loinaduna laklami. Hi thauba miyoi sing aduda mana karigumba mana magi khudombi adu thangaliba makai makhoi hi adu thaugadabani aduga magi khudombi adu hek thangdagrabadi hi adu lepkadabani haina yathangpirami. Asingbi nupi aduna asum lakpana Adityagi sanagi konung adu yausilaklami. Sanagi konung aduda mana thiriba Rajkumari adu soidana leiramgani haina mana khalami. Madudagi mana magi hi adu konung aduaida khamlami aduga konung aduda changsilaklami. Mana asum changsilakpada konung aduda nupi adu phamduna leibadu thengnarami. Madudagi nupi aduna asum changsilaktuna Adityagi nupi aduda wari watai khara sarami. Mahak asi magi manumchani. Mana piklingai matamda makhoigi yum adubu thadoktuna chatkhibani haina wari khara mana yamna mana semjin sajinduna lirami. Konung aduda masung mamanaba amatta leitabani wari sananaba mi amatta phangjadaba Adityagi nupi adu yamna haraujarami. Asingbi nupi aduna liriba wari adubusu mana thajarami. Mana nupi adubu magi konung aduda matam khara leikho haina haijarami. Asingbi nupi aduna su yarami. Makhoi ani asum wari sanabada asingbi nupi aduna mafam aduda ma matomta manai maselga amatta yaudana kana amatta yaudana hingba punsi adu nungairibara magi mapuroibana karam tawri haina hanglami. Matam asida nupi aduna
karisu khandana icham chamna magi nupagi sanagi khudop ama lei hairiba khudop adugi matengna makhoi mafam aduda karisu awat apa leitana adumak hingli haina hairami madudagi phattabi asingbi nupi aduna khudop adu pamlaklami madudagi mana Adityagi nupi aduda magi nupa aduna satan basat kringai matam aduda mahak khudong thiba nanglaklabadi kamdaugani haina hairami asingbi nupi aduna hairiba wafam adu mahakna chumi haina khalami madudagi mana magi nupa adu satan ba hek halakpaga mahak chawraba samudra aduda matomta lehaubanina awa ana taraklaba matamda khudong thiba taraklaba matamda mahak matomta leibanina yamna khudong chararoi maram asina magi sanagi khudop adu mana chathokiba matamda magi mafamda sinaramu haina hairami Adityasu magi nupina hairiba adu chumi haina khalami maram asina mathangi ayukta mana chalamdaigi matam aduda khudop adu magi nupigi mafamda sinarami aduga khudop adu cheksinna siyu manghanganu haina hairami asumna nupi aduna sanagi khudop adu paire haiba khangba mikup adudagi asingba nupi aduna lausing ama sijinarami mana nupi aduda magi sanagi hi adu tongduna samudra aduda koithok lusi haina hairami nupi adusu yarami madudagi asingbi nupi aduna nupi adubu sanagi hi aduda kakhatuna tonghalami aduga mugana saba nausum aduda phamhalami nupi aduna khudop adu nausumgi mon makha aduda thamlami mabu kupna senaduna leiribi nupi aduna mana thamliba khudop adu urami madudagi mana khudop aduda mon makha adudagi sanagi khudop adu laurami aduga hi thawba miyoising aduda magi makhunna ingit ama piduna hi adu yamna kanna makhoigi leibak adu yaunaba thawraklami upai leijadrabi nupi aduna mahakpu magi mayum aduda thenbiyu haina kapcharami adubu asingbi nupi aduna nupi adubu phu chaiduna wangang danaba haina hairami asumna lakpana makhoi leibak adu yausilaklami asingbi nupi aduna sanagi masam panbi nupi adubu puduna lakpada ningthau adu yamna haraurami mana nupi adubu mana mathum kaya ama piduna ikai khumnaba ulami madudagi ningthau aduna Adityagi nupi aduda magi masanupa Rajkumar aduga luhongnaba haijarami nupi aduna mahakti mayum palabi nupi amani mahak luhongba adu yaba ngamloi haina hairami Rajkumar aduna amuk mayum palaba nupi oirabasu mana soidana luhonggani haina haraklami madudagi Adityagi nupi aduna phare makhoina hairiba adu mahak yarage adubu tha taruk khaktagi matamdi mangonda pibiyu karigumba tha taruk adugi manungda magi mapuroibana mabu thiraktrabadi mahak Rajkumar aduga soidana luhongge haina harami Rajkumar aduna tha taruk haibasi karisu kuiba matam natte madu phawbadi mahak ngaibirage karigumba magi mapuroibani haiduna nupi adubu thiraklabasu mana nupa adubu hatoklaga loire haina khalami asumna nupi aduna hairiba adu mana su yarami Adityana mayumda halakpa matamdadi magi nupi adu kunung aduda leiramdre khudak aduda magi tenawa adu paisilaktuna magi nupi adu magi mandomchani haiba nupi ama laktuna pukhre haina tamlami pau adu tabada Aditya mathwai nungaitaduna yamna kanna kaplami magi mapuna nungaitabagi matau asi ubada tenawa aduna mahak nupi aduna chatkhriba maikai aduda chattuna mahaki leifam thiruge haina hairami asumna tenawa asina nupi adugi leifam adu thiba thoraklami tenawa aduna Adityada wangna paikhatuna nupi aduna chatkhriba maikai adom tamna laklami mafam leibak ama yauraklaba matamda leibak adugi konung adugi mathakta sana machugi masam panbi nupi amana masam hatuna leibadu urami khudak aduda tenawa adu nupi adugi manakta paisilaktuna nupi aduga wari sanarami matam asida tenawa aduna mahakari suwaganu hojik magi nupa adu mabu kannabugi damak soidana lakani mafam aduda mahak khangba kanna matam kharadang leyu haina hairami aduga mana sikhiba magi mapugi sanagi khudop adu piraknaba hairami magi nupagi sanagi khudop adudi asingbi nupi aduna laukre mana matam chupada khudop adubu magi machinda umsinduna thamkre kana amatana lauthokpa ngamlaroi haina hairagi matam asida tenawa asina lausing ama sijinaduna khudop adubu launaba khalami
Madudagi mana nupi aduda numidangi matamda mahak chak lamle haiduna asingbi nupi adudagi chak pukham ama lauro aduga chak adu chathok-tana thamlo. Asingbi nupi aduna tumkhraba matam aduda mana chak adu usi makhulsing aduda chaithok-tuna thamu. Madudagi makha tabadi mana phanaba loina sillage haina hairami. Madudagi tenawa aduna magi marup hodong adubu magi mateng pangbinaba haijarami. Hodong aduna su yarami. Numidangi matam yausilakladuna nupi aduna tenawana hairiba thabak adumak pangthoklami. Mana phattabi nupi adudagi chak pukham ama laurami aduga makhoina tumna hibnakhraba matamda chaksing adu uchi makhul aduda chaisillamlaga mahaksu asingbi nupi adugi nakanda tumthakhirami. Makhoina tumna hibnakhraba matamda hodong amadi tenawa aduna uchi makhul adubu sangduna leirami. Ngaihak leiraba matung uchi sing adu leimaida tariba chaksing adu chanabagidamak tholaklami. Matam asida hodong aduna khwaidagi mamai sangba usi adu pharami aduga asingbi nupi aduna tumliba mafam aduda laklami. Mafam adu hek yaubaga hodong adu nupi adugi manakta changchilaki. Nupi adu yamna kanna nungaina nakhoktuna tumli. Madudagi hodong aduna sanglaba uchigi mamai adu nupi adugi manaton aduda thinjilami. Manaton adu mareng chalakpadagi nupi adu yamna kanna hakthi khalaklami. Mana hakthi khanbada magi machinda umliba khudop adu paithoraktuna leimaida tarami. Khudak aduda tenawa aduna sanagi khudop adubu magi machinna khungatlami aduga magi mapugi manaktamna paikhirami. Asomdana Adityana magi ka aduda mafam ama yamna nana waitay thoktuna thamlami. Tenawa aduna khudop adu hek purakpaga khudop adu mana wai nana taithoklaba mafam aduda thamduna he khudop yayoiba aigi nupi amadi aigi hodong adubu aigi ifamda amuk hanna tekta kaidana sinabiro haina haijarami. Khudak aduda magi mamangmaktada magi nupi amadi hodong adu thoraklami. Asumna magi nupi bu amuk hanna phangjabada Aditya yamna haraujarami. Magi nupi adusu yamna nungaijarami. Madudagi Aditya mafam adu thadoktuna magi haurakpham khungang aduda laktuna matai manaw yamna nungayai phana pankhirami. Wari isi matang asida loisinjare. Wari isi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari. Makha tarakpa wari sing thagalakpada khangnabigidamak channel asibu subscribe tawdiriba ichilinaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu pumnamakpu thagatchari.